Hello viewers, once again apni sob ke welcome kura janai di ase. Aji bi moikhan sob pra janibole aro hunibole latest Nagamese khobor ekta duita eneka apni laga samne te loi kena ahi ase. NDPP Conference Hall Kohima te, Kohima region laga NDPP khan pra ULBs election te pass hua candidates khan nimite felicitation program loa thakishe. Etu laga program te special guest nimite aha Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra media khan ke present state ruling NDPP BJP alliance government laga relationship opor te address kurishe. Chief Minister pra koishe ki NDPP aro BJP pra joint statement te bi already di kena ase, NDPP aro BJP alliance tu etia bi normal te ase aro bishi strong relationship tu build kuri kena ase koi kena koa janai di ase. Chief Minister pra koa tu hoile kitiaba Naga manu khan moikhan laga decision tu ekta firm nohoi koi kena koishe. Aro community stronghold ekta thakibo nimite regional party ke support kuribole urge kurishe. Furthermore, Rio pra koishe ki Naga manu khan pra etia tak solution tu napai kena ase. To unity pra kam kurile hi etu bi success hobo koi kena koa janai di ase. Ajikali bimar bi kisim kisim olai ase. Maharashtra te ekta virus, Zika virus koa cases report pa pra Union Health Ministry pra sob state te alert hoi kena thakibole koi ase. Niju state te specially pregnant ama khan ke focus kuribole koi ase. By chance pra ama tu etu virus pra infect hoise koile bacha ke bi lagibole chance ase koi kena koi ase. Huna hisab te etu Zika virus tu female mosquito, Aedes mosquito laga bimar ase koi kena huni ase. Zika virus bimar tu iman fatal nohoi, hoile bi pregnant ama khan ke effect hoise koile bacha laga matha tu normal nohoi kena normal pra chutu thakibo koi kena koi ase. Every state te health facilities tu available hobo nimite aro niju surrounding tu sapha saphi rakhibole Union Health Ministry khan pra koa moikhan sob pra alert hobole etu bi janai di ase. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA khan pra this time laga monsoon weather pra bishi manu life loss hua, rasta aro bridges khan bia hua, landslide hua, fishery ponds khan bia kuri dia aro paddy fields and jhum fields khan bia kuri dia report janai dise. Tuensang laga Ayong Nala te 28 June din te duijon chokra drown hua report janaise. Report hisab te ekjon chokra laga dead body tu drown hua din te paise, hoile bi ekjon chokra laga dead body tu etia bi napai kena thaka janaise. Tseminyu te thaka Nzonzi Lake te ekta chokra kuntu National Disaster Response Force, NDRF laga personnel thakise, tai etu laga lake te drown hua bi NSDMA pra janaise. Report hisab te NDRF aro local volunteers khan pra etu chokra laga dead body tu July 1st din around 4:40 PM phale paise koi kena report pa janai di ase. NSDMA khan pra Mokokchung district te alag alag jaga te landslide hua aro Kiphire district te bi heavy rainfall pra infrastructures khan tu damage kura report janaise. Etu pra bishi NSDMA khan pra Nagaland bithor te this time laga monsoon weather pra effect hua janai dia apni sob ke koi di ase. Nagaland te bishi komti manu pra mobile tu nacholai kena thakibo. To bishi bhag manu pra mobile tu cholai kena ase. To moikhan mobile chola tu hoile khali handset purchase kuri kena cholabole laga nohoi. Tate handset tu function hobo nimite Airtel SIM hobi, Jio SIM hobi, Vodafone SIM hobi, nohole dusra companies khan laga SIM tu moikhan thali. To moikhan sob nimite ekta bia khobor tu ki ase koile tu Airtel company khan pra, Vodafone company khan pra aro Jio company khan pra etia tu hoile recharge plan laga poisa tu uthai di ase koi kena khobor pai ase. Jio aro Airtel laga plans price hike hua tu hoile juakali 3rd of July din te kuri dise aro aji 4th of July din te Vodafone laga recharge plan tu uthai dibo koi kena khobor pai ase. Etia moikhan yate example ekta dikhai dibo. New prices of Vodafone prepaid and postpaid plan te eneka ase. 28 days laga plan ke puila tu hoile rupees 79 di thakise. Etia tu hoile rupees 199 dibo. That means 20 rupees uthai dise. Aro ekta tu hoile 84 days unlimited plan thakise. Etu ke puila tu hoile rupees 59 di thakise, etia tu hoile rupees 509 dibo lage. That means 50 rupees uthai dise. Next te Jio prepaid and postpaid plan prices increase kuri dia tu eneka ase. Poila tu hoile rupees 155 di thakise, etia tu hoile 189 dibo lagibo. That means rupees 34 increase kuri dise. Aro ekta plan kuntu poila rupees 249 di thakise, etia tu hoile moikhan sob pra 299 dibo lagibo. That means 50 rupees uthai dise. Next te Airtel revises prepaid and postpaid plans new prices tu eneka ase. Poila 1 month laga recharge plan ke moikhan rupees 179 di thakise, etia tu hoile 199 dibo. That means 20 rupees uthai dise. Aro poila 299 di thaka tu hoile etia moikhan sob pra rupees 349 dibo lagibo. That means rupees 50 tu uthai dise. So viewers, apna khan sob ke Airtel, Jio aro Vodafone pra recharge plan laga prices tu hike kuri dise koi kena khobor pa bi apna khan ke janai di ase. Last khobor tu eneka ase ki Tuesday din te Hathras district, Uttar Pradesh te ekta religious function te stampede olai kena 121 manu khan mot hua etu khobor pai ase. Etu stampede tu kinaka olaise koile tu ekta local preacher tahan pra mata tu hoile Bholi Baba matise, hoile bi tai laga osol naam tu hoile Narayanan Viswa Hari thakise. Tai pra organize kura religious function thakise. Huna hisab te etu Narayanan Viswa Hari tu hoile ekta local turn preacher thakise koise, aro tai pra manu khan ke heal kuribo pare, aro even manu muri ja bi tai pra jinda kuribole pare koi kena manu khan pra tai laga opor te believe kura thakise. Tu etu very Tuesday din te sob manu jama hoi kena 2,50,000 manu khan tu etu function te attend kurise koise. Hoile bi actually etu very venue tu hoile 80,000 manu jama kuribole thakise koise. Hoile bi etu din te bishi manu khan tu overcrowded hoi kena enaka thaka homoi te stampede hoise koise. Aro main cause tu etu stampede tu kile hoise koile tu takhan laga belief hisab te aro etu local preacher pra bi koa tu hoile tai laga theng pra chepai dia mathi khan loi kena rakhibo lage. To kali busung bimar hoise koile to etu mathi pra moikhan laga niju gao te lagaise koile to bimar tu bhal hobo koi kena koa pra etu laga belief opor te crowd khan pra tai laga theng osor te pongchi kena mathi tu lobo koi kena kosis kura time te stampede tu olaise koise. Nagamese te stampede mane bishi manu khan jama hua time te forward nohole backward te achanak uncertain movement kobo. Ekjon ke thaka thaki kurina move kura ke. To kun giri etu khan tu uthibole napari kena manu para chepai kena morai de. Etu ke stampede koi. To etu nishina he Hathras, Uttar Pradesh te Tuesday din te enaka stampede ola ke. Ekta religious function organize kura ke stampede olai kena 121 manu khan tu murise koi kena khobor pa etu bi janai di ase. Aji laga khobor eman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video.